ubos na. Palay lang po mga idol. Kahit 4 first talo. Yes, Idol Tam. Welcome back po tayo. Yes, Idol. 5. Leo, thank you, thank you. Gano? 700, 500, 300. Ano bang, ano mo kina-say na? Queen? Jack. Jack. Gis ka lang. Panalo sana ako kung nag-2 per 1 par ako. Sayang. Yes, Idol. Walang problema. 4 first lang ako. Oh. Buksan ko na para makita mo agad, Idol. Sayang talaga. Para makaway ka. Oh. Yan, Idol. Oh. Pagay mo, Idol. Oh. Knock natin. Kinuha. Ano ba talaga? Kinuha pa talaga itong isa. Ganyan ba, bro? Ano iba to? Yeah, good evening. Babae to. Ana Ranilla, magandang gabi. Welcome back, Idol. Tingnan natin. Ito na, ito na. Color pink kayat nito. Yan na, bahala na. Bibigyan natin. Suy ako dito. Yun. Double pay, Idol Tam. Ang galing na Idol Tam. Pasis par lang yan eh. Mari. Uy, Tonya. Marieta pala, Marieta Onya. nanalo pa daw tayo dyan. Nanalo pa. Holiday, Idol. Kumpara ako. Uy, oo Straight nga. over. Okay, straight overs. Swerte. Diba? Straight lang siya. Ang galing ni Jack Idol lang Tam. ulo. 1, 2, 3, 4, 5. Paldo tayo, Yun. Idol. Double pay. 3. Ang galing ni Idol Tam. Nakadali pa. Thank you, Idol. Agoy, bote, limar. Sama ka pa ha. 5. Kung sumama ka idol, yari ka. Cut. 5. Okay. Si Jerome Orbina. Okay naman yan. 2. 5 ha. 500. Gulo pag ano. Let's go home, bro. Mamaya-maya konti, bro. Mabuti na lang lakas ko Tulog makatulog. ka na yata, Idol. Mag-alas 10 na yata dyan, Idol Musta Tam. idol? Uy, musta idol? Richard Del Rosario. Yes, quadro. Double pay pag quadro, Idol. Tatlong straight. Double Ba't hindi pay ikaw din. bangka ngayon idol? May nagbangka idol eh. Puntos na lang tayo. Ayun, pigayan yun, Idol. Oh. Okay. Try nga. Ay. Nakatamay na naman. Kaloko lang Pangit, na pangit. Kinuha pa yung isa dito. Talaga naman.
Kahit pa paano idol, may tigas din to. Hindi na missing yan idol, okay na yan. Kaya nga. Taob na natin, baka magbago. Ito tayo. Bigyan natin ng ano. Oh, Okay. pwede na yan. Panalo to, panalo. Yun. Win. Full straight. Walang ulo. Panalo rin. Yun. Talo. Buti na lang. Ito, tinalo. 5% ang bangka. Yun. 5% ang bangga. Oh, para alas ako ha, ulo ha. Sorry ka. Kung, Pilay na alas. kung straight tryo ko, Yeah, oh, bro. Oh, 500. Yun. panalo pa rin ako kahit in-straight tryo ko. Kabig na lang, kabig.